aphuma uYesu kwinkundla ka-Anasi, wabona uYesu sekwinkundla kaKhayafa. Baba bethu kodwa ufuna ukungqina bazali bami esejonge inkundla kaKhayafa, Yesu wazibona uYesu ekwinkundla kaPilato. Yes. Wazibona uYesu ekwinkundla kaPilato. Wazibona uYesu ekwinkundla kaPilato. uPilato wambuza umbuzo ngenxa yengxelo ethi lo uthi ukumkani wamaJuda. Unguyena ukumkani wamaJuda. Yathi impendulo nawutsho. Wathi kuba lento ibisesikweni. Yes. Usekuteni ukuba ngabana ukhona umuntu ekufuneka ebheke emnqamlezweni. Waxakeka boba ubethu uPilato ndikhawulezile akumjonga uYesu wabona engaboni tyala. Batho bawo wangena i-SMS. Hallelujah. Ngexesha kakunje umama bethu wangena i-SMS uPilato akuyijonga wafika ibhaliwe uzungamsisanga lo muntu ngoba mna ndibone izinto ezinkulu ngayo. Wakhanganiswa engawuvuli umlomo wakhe. Baba wethu ukuba ibesandivumela uba umfundisi uDinisi engizawuthi kulo ngale Pasika azokuba ndimthixo. Wathula uYesu mzongile wasekhaya wamkhulula uPilato, wamkhulula emveni kwesoyikiso sikaHerode. Baba wethu kwangena ileta evela kuHerode ukuba awumsitya. Yabushenxisa ubukhosi bakho. Angapha abantu ubasebenzisileyo ngenxa yezihlalo obanike zona. Bangapha abantu abenze intando yakho ngenxa yezihlalo obanike zona. uPilato uzibona ekulomeko. Baba wethu xa ndizawujika wamjonga uPilato uYesu wathi ndibonja. Baba wethu kwamnandi ndakapha, kwamnandi kubaFarisi, kwamnandi nakumaJuda zonke wasekhaya